saimia. Antini hingga internet cekai ni omon orth tamo, nanya, cekai nanya. Omona sisa kau perok mai, keneri dari itu. Nukhanini mekhang thaisa ranjania singsa jahoro bekha beshero hapai gani shirin shake ramsa jago bekha beshito bai tha phangti khop sha no abodu no bai tha lo khong lo sha no asin no barwan no go bai kha be che utu gai bai kha ku bai no ishi ge maro nini thani go Abang tolawo, kok kaisa sawo, kum barma zorawo, kum no sanaya ni kok thomano nong nisa. Sumui kobol jak hormonak no, sanai ani bekas hawi tomani kok thomano.